Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'-kana', ayo buka buku bhâsa Madhurâna Damar Kambhâng. Pangajhârân bhâsa Madhurâ è arè samangkèn iyâ arèya halaman 25. Mayu baca, baca patètè ghâncaran è bâbâ rèya. Halima na'-kana' sè bhâjheng ajhâr, palèng lebur mon maca buku. Pamacana la bhânjhur maca buku bhâsa Madhurâ sè èènjhâmè ghuruna. Malem Jum'at, Abi bân Ali ngajhi. Ngajhi è bengkona. Abi malaè alè. Ali pangajhina ghi' èèjhâ. Marè malaè alè'na, Ali ngajhi dhibi'. Abi pangajhina la bhânjhur, sè ngajhi la para' hatam. Na'-kana', bukka' bukuna halaman 27. Mayu baca. Baca okara è bâbâ rèya patètè. Amaèn lajângan. Ali amaèn lajângan. Lajânganna ghâbâyânna kaka'na. Amaèn lajângan è lapangan. Sè ngonjhuk kaka'na. Lajânganna lomok. Na'-kana', tugas bhâsa Madhurâ è arè samangkèn iyâ arèya halaman 26. Jâwâb patanya è bâbâ rèya, nomer 1 sampè' nomer 10. Tolès è buku tulissa, foto bân kèrèm è grup. Ustadzah cokop aghi pangajhârân bhâsa Madhurâ è arè satèya. Ustadzah akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.